Yn y Gymraeg, y mae'r 12 geiriau abbreviated tai, which are yn lose a llafariad front, and y mae'r nhw yn follow conjunction, pronoun neu preposition, which is yn diwedd gyda llafariad fel fi, I, ti, you singular, him, fe, him, he, she or her, ni, we or us, chi, you, nhw, they or them, gyda trwy, tia, dyma, dyna, I, o, wedi, ac sydd, that is or that are, sef, one, ch, oddi wrth eich, your plural, fel ach cegin, ach acen, two, I, oddi wrth meaning his, fel wedi I gegin, gyda I orsaf, dyma I lythren, ai acen, 3, I, oddi wrth meaning her, fel wedi I chegin, ai fentref, trwy thocen, ai gorsaf, gydai hacen, 4, m, oddi wrth fy, meaning my, fel am cegin, gydam hamser, 5, n, oddi wrth ein, meaning our, fel trwy'n cegin, dyna'n hacen, 6, n, oddi wrth yn, meaning in verbal, fel fi'n cofio, sy'n teithio, 7, r, oddi wrth meaning the, fel ar gegin, ar tocyn, dyma'r dyn, dyma'r venue, 8, the, oddi wrth meaning your singular, fel a gegin, gyda'r orsaf, trwy'r lythren, ath acen, 9, oddi wrth meaning there, fel wedi cegin, ai hamser, 10, oddi wrth meaning his, after I, fel yw gegin, yw orsaf, yw lythren, yw acen, 11, oddi wrth meaning her after I, fel yw chegin, yw gorsaf, yw hacen, and 12, oddi wrth meaning there after I, fel yw cegin, yw hacen.